Ilocano Love Drama Stories. Sir, kunak no agtagiba la iti itedyo a trabaho. Apay a ditoy nightclub ti nangipanam kaniak? Dakdakkel ti masapulam ditoy, Magda. Ha? Kayat kadi a sawen dayta a ditoy ti pagtrabahoak? Wen, ket awanen ti maaramidam uray agkedkedka. Ania? Nagatangdakan, Magda. Inlakonakan ti agsiuman kenka ni Baket Lani. Saan! Diak kayat ditoy a panggedan. Ops! Dika nagreklamo, ta awan met laeng ti maaramidam. Dakkel ti gatad nga imbayadmi kenka. Isu nga agtrabahoka kas maysa a GRO. Naawatam? Nabayat kitkitaen baybay ken agpresko umaplaw angin. Iti daytoy isla, dakami laeng kadagiti buyotko agnanaed. Wah, nagmayat agsigarilio ditoy terasa. Kabayatan parang buybuyak nangayed, papay. Mister Lee. Oh, Rigol. Addaka met gayam. Kumusta negosio nightclub? Adda kabarbaro a GRO nga inlako ti agsiuman kenkuana. Kasta kadi? Wen, boss. Very good, very good. Napintas kadi met laeng babai ibagbagam, Rigol? Super sexy, boss. Talaga a makunak a napintas. Ken kaub-ubinganna pay. Kayatko makita ibagbagam babai, Rigol. Areglado, boss. Idatagmo kaniak. Kilatisek daydiay babai. Ket no magustuak, agtalinaed ditoy isla. Okay, boss. Inton bigat met laeng, idatagkon kadakayo daydiay a babai. Apay a naaramidmo kaniak ti kastoy, Nana Lani? Dakkel ti utang kaniak dagiti dadakkelmo. Isu a sika ti agbayad. Nagtalekak kadakayo, isu a simmurotak iti daytoy nga ili. Kunak no agtagibalayak, ngem saan met gayam. Saankan nga agreklamo, Magda. Maymayat pay ti trabahom ditoy kas maysa a GRO. Agsalaka laeng, siguradon nga adda kuartam. Nana Lani, kayatkon ti agawid iti lugartayo. Saan a mabalin, kunak met kenka. Ania? Adda limed a mangbambantay kenka ditoy quarters-mo. No panggepmo ti aglibas, amangan no patayendaka. Sa maysa, manipud naulilakan a demmang, siakon ti nangitalkan kenka ti inam, sakbay a nauyos ti biagna. Diyos ko. Manipud bassitka, siakon ti nangtaraken kenka. Isu a nasken laeng a bayadam dagiti nagastosko kenka. Come in. Good morning, sir. Carry on, Agent Jessa. Sit down. Thank you, sir. Pinayabannak kano, sir? Wen, sika ti napilik para iti special mission. Nakitak ti galadmo iti battleground, ket talaga a nalaingka. Agyamanak, sir. Adtoy ti folder ken dagiti detalye para iti mission. Basaem ket adalem a naimbag. Sika ti kayatko a partner. Ket inton bigat met laeng, agdaliasattan. Understood? Sir, yes, sir. Talaga gayam napintaska, Magda. Kunak no pudpudno a naknakalani a bugaw iti nightclub, ngem saan gayam. Sinoka? Ha? Apay nga inyegdak ditoy? Rigol, saanak pay gayam am-ammo daytoy babai. Ibagam man kinasiasinok, Rigol. Wen, boss. Magda. Isu ti big boss mi. Ken isu ti nangbayad kenka iti daydiay a Madam Lani a bugaw. Diak interesado iti kinataom. No sika ti nangbayad kaniak, ibabawimon ta kayatko Sayaatem ti makisarita no kasangsangom ti boss mi, Magda. Kasta kayatko maysa, babai. Palaban! Palubosandakon! Diak kayat ti agbalin a GRO! Awanen maaramidam, Magda. Agtrabahokan kaniak. No ania kayatko aramiden kenka, maaramidko. Ania? Agkursunadaka met iti daydiay a Magda, Rigor? Wen, Max. Talaga ngamin a napintas daydiay a babai. Sika, ha? Talaga nasemka kadagiti napipintas a babai. Ngem, Rigor, adu met dagiti naudi a serrek a GRO. Adu met kadakuada ti napipintas. Ngem apay nga awan kursunadam kadakuada? Sabali ti makitak a kinapintas ni Magda, Max. Ket? Ania ti planom kenkuana ita? Apaman a malpasan ni boss, sublatek met. Ania? Aramidek dayta, Max. Mabagbagtitka kadin, Rigor? Apay met a naibagam ti kasta? Rigor, patayennaka la ketdi ni boss no aramidem dayta iti kursunadana a babai. Dioske. Dayta met ti pampanunotek, Max. Narigat a pakibiangan ti babai a kursunadana. Isu nga agtanangka laeng, Rigor. Narigat ti pampanunotem nga aramiden. Rigor, danggayanak aginum alak ita. Wen, boss. Okay. Toast. Naidumduma daytoy nga arak, a, boss. Wen, Rigor. Naggapu pay dayta China. Daytoy alak ti kanginan pagilianmi. Isu met la gayam a sabali ti tamana, boss. Aginumta latta. Ta adu met istakko alak. Boss, ania ngata no rummuartayo ditoy isla? Ta idiaytayon ruar nga aghappy-happy. Nalipatam kadin napudotak kadagiti pulis? Ha? Maysaak kadagiti wanted sapsapulen dagiti otoridad. Ket no makitadak, sigurado ti liwengda. Agpayso, boss. Oh, dagiti awanan bain pulis. Awan ammoda. Addaak la ditoy isla aglemlemmeng. Uray ania panangsapulda kaniak, saandak masapulan, ta nalimed toy isla ayanko. Boss. Dakayon makaammo ken ni Max kadagiti illegal a negosiok iti luar ti isla, ha? Wen, boss. Mangnamnamakayo iti dayta. Wen gayam. Kumusta Magda Nightclub? Nasayaat met, boss. Bambantayan ni Max ta amangan no aglibas. Nasayaat la unay. Saanyo pakibiangan daydiay babai. Agsala laeng trabahona iti club. Ket iti saan a agbayag, kukuakto metten. Siakon ti sumaruno nga agsala. Nagbaliwen ti musik. Nabannogakon. Diak kayat ti agsala. Magda! Ania pay laeng ti ar-aramidem? Agsalakan a! Max, talaga a diakon mairusok ti ar-aramidek. Ania? Agsalakan! Dakeska kaniak no dimo kayat ti agsala. Kartingam! Agur-urayen dagiti customer. Uray ania pay ti bagbagam. Ah, kasta gayam, ha? Umayka man ditoy. Ah! Ay, dinak iguyod! Masaksakitanak met! Dinak pabpabayan, ha? Siak ti mangbambantay kenka ditoy nightclub. Isu nga aramidem ti trabahom. Saan a natangken ti ulom. Umayka. Sige! Agsalakan! Nasurveytan daytoy nga ili. Adda met laeng pagsangladan ti barko. Wen, sir. Panagkunak ket marigatanta a mangsapul iti alleged suspect. Jessa, aramidenta ti amin tapno laeng mariput ti suspect. Wen, sir. Maysa a gangganna ti adda iti watchlist ti Philippine National Police. Naiaramiden metten daytoy iti arrest warrant. Ngem napaayda laeng a mangkemmeg ti gangganna. Panagkunak, sir, saan pay a nakaadayo daydiay iti daytoy nga ili. Ha? Pagkunam, Sigun iti nakairamananna a kaso ket maipapan iti illegal a negosio. Nangruna iti human trafficking. Nalabit, saanna a mapanawan dagiti negosiona. Wen nga agpayso. Ti nasayaat, mapanta kadagiti posible nga ayan dagiti negosiona. Apay a sinaktam ni Magda, Max? Adda karbengak a mangaramid iti kasta kenkuana, Rigor. Ania? Siak ti panabantay kenkuana. Ket no natangken ti ulona, talaga a makaraman kaniak. Kasano no maammuan ni boss a sinaktam ni Magda? Malaksid laeng no ibagam a sinaktak ni Magda, Rigor. Ania? Dimon kaasian daydiay a babai, ta natangken ti ulona. Max, dimon ul-uliten ti kasdiay kenkuana. Ania ketdin a saan? No dina kayat ti agsala, baybay-am laeng. Ania? Kasano ti trabahona? Sa maysa, adu ti customer idi rabii nga ur-urayenda ti panagsalana. Uray pay. Saan a rumbeng a sinaktam. Agurayka man, Rigor. Kasla sabali ti tenor ti saom, a. Ulitek, Max. Dimon ul-uliten ti inaramidmo. Kasanon no aramidek manen, alaman? Makaramanka kaniak. Ania? Maaramidmo kaniak ti kasta? Wen, uray pay kaduaka, Max. Kasta gayam, a. Kursunadam ngamin daydiay a babai, isu a kasta ti panagsasaom. Basta aramidem ti imbagak. Dimon saksaktan ni Magda. Naawatam. Kumustakan, Magda? Manong Rigor. Apay a kasta ti langam? Nasakit ti entero a bagbagik, Manong. Ania? Mabiit laeng ta dapadapenka. Nabaraka, Magda. Urayennak ditoy kuartersmo. Ta innak ayaban ti am-ammok a doktor. Sir, naimbag a damag. Ania dayta? Sigun iti intelligence operatives, adda nakalapda nga impormasion nga iti isla ti paglemlemengan ti suspek. Ania? Papayabannata ti chief of police. Ta planuentayo ti iraraut idiay isla. Kasta kadi? Ala, makikoordinarta kadakuada. Rigor, immawag a sosiok negosio. Adda agsangpet balo recruit babbai. Kaano, boss? Inton bigat rabii, ayabam dagiti dadduma a kakaduam. Adu agsangpet babbai. Nabayadak idan tapno agtrabaho kaniak. Areglado, boss. Nasken panagannadyo, Rigor. Usalek pay dagidiay babbai ditoy ili. Ilakokto met laeng ida kadagiti sukik a balay paglalagsakan. Wen, boss. Mangnamnamakayo nga aramidenmi ti amin para iti daytoy a negosio. Agyamanak, Rigor. Saan met laeng siak mailanud iti daytoy. Ulay dakayo a talkek la unay. Boss. Ala, ala. Agtignaykan. Pasiarem amin dagiti night club. Ta alaem dagiti koleksion a kuarta. Nakadanontayo iti isla. Dumsaagtayon. Yes, sir. Mabingay ti grupo. Dagiti dadduma, iti daydiay a banda ti papananda. Sawarenda ti isla. Usto laeng ti reliable source tayo. Adda isla iti daytoy nga ili. Jessa, ania't nakitam iti night vision binocular mo? Sir, iti 2 o'clock, lima ti bantay. Iti met 5 o'clock, tallo ti bantay. Sige. Urayenyo ti senyasko. Paltogak ti adda iti watchtower. Kalpasanna, makaammokayon iti baba, ta serkek ti hideout. Paltogak babaen ti telescopic rifle ko. Men! Open fire! Jessa, ay-ayamenyo dagiti kabusor. Ta serkek ti hideout. Sir, yes, sir! Rigor! Ania daydiay putok paltog? Diyos ko. Adda la ketdi kabusuak, boss. Inka kitaen, Ligol. Wen, boss. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Dioski, adu dagiti rimmuar ditoy isla. Saanmi a kabaelan dagiti a pannakabang iti linteg. Pimpannaltugan metten dagiti karadua. Ita gumaki makalabas. Innak iti likudan nga agturong iti speedboat. Makammudikan. Panawakon ni boss. Nasken a mikalilisko ti bagik iti peggad. Adda itan ti speedboat. Pumanawakon ditoy. Daliasatek ti likudan a paset ti isla. Apay ngay, awan metten, Ligol. Saan metten agsubsubli. Oh, bassit a agpappaputok. Natay sa metten, Ligol. Isaganak paltogko. Diak pay lumlummuar ditoy siled a naglemmengak. Ha? Sinoka, Dulsok? Awanen ti labanmo, Mister Lee. Sumukoka laengen. Ibabam ti paltogmo. Ania? Ibabam ti paltogmo. No dimo kayat ti masaktan. Oh, sige, sige. Sumukoak laengen. Basta dinak patpatayen. Ania? Pinanawam ni Mister Lee iti isla? Wen, Max, narigaten. Amangan no matiliwdak met dagiti awanan bain. Di kasano ni Mister Lee? Natiliw la ketdi dagiti pulis. Kasano tayo ngaruden? Amangan no ibaga ni boss kadagiti pulis ti maipapan iti grupotayo. Panagkunak ket saan. Am-ammok ni boss. Ti laeng pampanunotek. No kasano a naammoan dagiti pulis ti isla paglemlemmengan ni boss. Oh, nalaing met dagiti awanan bain a pulis, a. Ti nasayaat, Max, awagak ti kasosio ni boss iti napasamak kenkuana. Ken saan pay la a matuloy ti transaksion inton bigat ti malem a panagsangpet dagiti babbai. Oh, Rigor. Apay kasla mabutbutengka? Pampanunotek laeng ti panangipudno ni boss iti maipapan kadatayo no kas pangarigan laeng. Nagullitka met ania? Kinunak metten nga am-ammok ni boss. Ken saan a kasta ti mapasamak. Apay ngamin a pinanawam ni boss? Para kadatayo ti inaramidko, Max. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Kasanon, no uray siak ket natiliwen no napapatay dagiti pulis. Di awanen ti mangituloy ti negosiona. Basta agulimekka laeng, Max. Siak ti makaammo. Ligol, apay pinanawanak isla? Boss, pasensiakayo no inaramidko ti kasta kadakayo. Dioskika! Inaramidko ti kasdiay para met laeng iti pagsayaatan ti grupo, boss. Ania kayatmo sawen? Saanka nga agbayad iti pagbaludan, boss. Ha? Aramidek ti amin. Ilibaska. Ania? Kasano nga aramidem kasta? Basta siak ti makaammo. O, sige. Alamatem kuartak. Mangbukelka a grupom. Wen, boss. Planoek a naimbag ti panangilibasko kenka ditoy pagbaludan. O, sige, sige. Pagbayadak nangina dagiti pulis nangtiliw kaniak isla. Asino a pulis, boss? Diak ammo naganna. Ngem ammok lupana. Diak saldengan daydiay tao apaman makalibasak ditoy pagbaludan. No kasta ti kayatmo, boss, ipaknimin daydiay a pulis nga ibagbagayo sakbay nga aglibaska. Ha? Iti kasta, awanen ti lapped iti dalanmi. O, sige. Basta adawayayo, patayenyo daydiay tao. Ammoenyo kinasiasino daydiay. Wen, boss. Nalaka laeng nga aramidenmi ti kasta. Isu a dikayo madanagan, ta pagtignayak ti grupo. Max, agsaganaka. Sapulentayo diay pulis a nangtiliw ken ni boss. Patayentayo. Kasta kadi, Rigor? Wen, nasken nga agbayad iti nangina daydiay a pulis. Nabayag metten a diak pimmatay iti pulis, Rigor. Urayentayo laeng diay binayadak a tao tapno ammona ti kinasiasino diay nangtiliw ken ni boss. Ket kasanon dagiti negosio ni boss? Agingga nga awan pay laeng ti nakasirib iti illegal a panag-operate kadagiti nightclub, agtultuloy latta ti operasion. Kasano dagiti bambantayak a GRO tayo? Nangruna ken ni Magda. Mangdutokek iti sabali a mangbantay kenkuana, Max. Maragsakanak iti dayta a naibagam, Rigor. Apay a naibagam ti kasta? Siempre, makaruarak metten a saan a kanayon nga adda iti uneg ti nightclub a mangbambantay kadagiti GRO. Kalpasan daytoy nga aramidentayo, ilibastayo ni boss manipud iti pagbaludan. Wen, Rigor. Talaga nga aggagatelen ti dakulapko a makaiggem manen iti igam. Ala, isaganam ngaruden ti bagim. Ur-urayak laeng ti awag ti binaonko a mangduktal iti kinasiasino ti leader a nangtiliw ken ni Bot. Kumustan ti kasasaadmo ditoy, Magda? Ha? Nana Lani? Kunakto met kenka. Dakkelen ti nagbaliw iti langam. Pimmintaska. Ania't ar-aramidem ditoy? Kayatko laeng a sarungkaran ken kumustaen. Dika kasapulan ditoy. Pumanawkan, bukaw. Ulitem man ti kinunam? No saan a gapu kenka, awanak ita ditoy nga impierno. Bugawka! Ulitek manen ti kinunak idi kenka. Dakkel ti utang kaniak dagiti dadakkelmo. Isu a sika ti agbayad. Awananka iti bain. Nabayagen nga agtrabtrabahoak kas maysa a bugaw ken ni Mister Lee. Kadagiti impapautangko idi kadagiti dadakkelmo, ket naggapu amin iti daydiay a panggedan. Ket siak ita ti naduttokan a mangbantay kenka. Ania? Adda napateg a napanan ni Max. Isu a siak ti bantaymo iti daytoy a club. No kasta ngarud, wayawayaandak ditoyen. Saan a mabalin, Magda. Amangan no siak ti patayen dagiti amok no aramidek ti kasta. Agtrabahoka lattan. Awan met laeng ti maaramidam. No ammok la koma a ditoy ti nangipanam kaniak, saanak a simmurot kenka. Imbagam kaniak nga agtagibalay ti pangiserkam kaniak. Saan met gayam. Apay, kunengak tapno ibagak ti pudno? No imbagak nga iserrekka kas maysa a GRO, mayatka ngarud a sumurot kaniak? Alamat? Awananka iti bain! Sir, agsublita kadi iti headquarters? Saan pay, Jessa. Nagkiddaw ti chief of police nga agtalinaedta pay ditoy iti sumagmamano nga aldaw. Kas panagyamanna, kayatnata nga ipasiar iti daytoy a lugar. Kasta kadi, sir? Wen, adu kano dagiti napipintas a lugar a mabalin a pagpasiaran ditoy. Naulimek metten daytoy a lugar, sir. Natiliwen ti angol iti daytoy nga lugar. Jessa! Saan ka, Jessa? Diak ammo! Pagkamitan! Huh, Rigor! Nasiglat met dagiti awanan bainna. Dioske. Saanda pay laeng nga aldaw ita. Sikanto met ngamin. Apay a siak manen ti pabasolem? Punteria man a imbag, kunak. Talaga laeng a nasiglatda nga aglisi, Rigor. Ti kunam ketdi, nakapuy ka a pumaltog. O, sige, sige. Inton maminsan, talaga a matayen dagidiay nga awanan bain. Siguraduem laeng, Max. Ta no saan, sika ti patayek. Ania? Matuokanen ni boss iti pagbaludan. Saanta pay la a naaramid ti kayatna a mapasamak. Dioske ketdi. Ala, baliwamto ti plano. Nasken a makabalestayo iti inaramid dagidiay a pulis. Kumusta ipapaaramidko kenka, Rigor? Boss, saankami pay a nagballigi a nanglikidar iti daydiay a pulis. Alaya. Saan a bali, boss. Ammokon ti kinasiasino daydiay a pulis. Imbaga ti binayadak met laeng a tao. Patayenyon daydiay a tao, Rigor. Awan gayam. Iti bigat, mayakalakon provincial jail. Planoem naimbag no kasano ilibasdak ditoy. Wen, boss. Mangnamnamakayo. Kasta kanayon ibagam kaniak, Rigor. Ngem awan met mapaspasamak. Iti daytoy a kanito, boss. Panunotenyo a nakalibaskayo iti daytoy a pagbaludan. Aramidem pay ibagbagak kenka, Rigor. No kas pangarigan, saanyo pay napatay daydiay a tao. Ti panaklipasko ti asikasuenyo. Wen, boss. Sabali ti agparparikna kaniak, sir. Kasanoda a naammoan ti kinasiasinota? Diak ammo. Saanta pay nga agsubsubli iti headquarter. Adu pay ti nasken nga aramidenta ditoy. Saan pay a nalpas ti misionta. Kunakon ket, adda pay laeng dagiti kakadua ni Mr. Lee. Wen, kunak no nalpasen ti amin. Ngem adda pay la gayam ti napatpati a kakaduana. Saan laeng a maymaysa a tao ti mangop-operate kadagiti illegal a trabaho ditoy. No di ket aduda, sir. Husto ka. Saantayo pay a naserrek dagiti illegal a negosio ni Mr. Lee. Ken ayan dagiti babbai a nailako ken inlaklako ti suspek? Ha? Wen nga agpayso. Nasayaat ta napanunotmo dayta. Saan ngata nga agkurkurang ti pulisia iti impormasion maipapan iti suspek? Komplikado daytoy a kaso. Sir, adda laeng iti uneg ti presinto ti itta wenno informer kadagiti managdakdakes. Dayta ti takuatenta. Max, nakasagana kadin dagiti kakadua? Wen, Rigor, itay pay. Apaman a lumabas ditoy ayantayo ti convoy nga agturong iti provincial jail, tiraantayo a dagus. Wen, Rigor. Sigun iti informertayo, nakalugan iti mobil ni boss. Basta ammoyon ti aramidenyo. Wen, dika kadi madanagan. Nasiglatak tapno ammom. Nalaingka laeng iti sao. Tambangantayo iti daytoy a lugar ti convoy. Wen, aguraytayo laeng iti sumagmamano nga oras. Saan a bale, nakasaganakami metten. Ha! Panagkunak ket nakasaganan da Rigor iti mapasamak ita. Dagiti awanan bain pulis, saanda ammo kanibusanandan. Oh, ania ti is-isemam dita? Ay, awan, sir. Asidegkamin pagsikuan. Apaman sumikkulugan, kumlebakon. Ikan! Boss, rummuarkan. Karteanyo. Natay amin dagiti pulis. Thank you, thank you. Boss, darasenyo ti Magna. Wen, Rigor. Adda pay laeng sibibiag. Oh, boss, lumugankayon. Wen! Balligi inaramidtayo, Rigor. Boss, kinunak metten kadakayo. Nalaka laeng nga aramiden dayta basta agandar ti kuarta. Well, gayam. Asino diay kontakyo iti daytoy operasion ti grupo? Kami met laeng iti pulisia, boss. Ania? Pinakitaak laeng iti dakkel a gatad. Immannugoten iti kayatko a mapasamak. Gapu ta agkasapulan met iti kuarta para iti pamiliana, boss. Ah, kasta kadi. O, sige. Idatagmo kaniak daydiay a pulis, ta kayatko a gunggonaan. Okay, boss. Padasek a kasarita. Ita, lambakantayo panaglibasko. Kayatko aglennektayo arak ken babai. Boss. Talaga a dakkel ti panagyamanko iti daytay a pulis nga ibagbagam, Rigor. No saan a gapu kenkuana, nalabit addaak itan provincial jail. Talaga, boss? Ala, ibagam kadagiti kakadua. Lambakantayo pannakalibasko. Wen, boss. Ania? Dayta ti naammuak a report manipud iti presinto, sir. Nakalibas ti prime suspect. Ania? Kasano a napasamak ti kasta? Ket nainget ti mangbambantay kenkuana. Ken awan ti sabali a makaammo iti pannakaitransferna iti provincial jail. Husto pay laeng ti atapta, sir. Adda informer iti uneg ti presinto. Dagiti awanan bain. Ala, sapulenta dagiti kriminal. Sir, awan leadta maipapan iti sadinoman nga ayan ti prime suspect ita. Agaramidta iti bukodta nga imbestigasion. Saan a rumbeng a makalibas ti prime suspect. Yes, sir. Amangan no aglibas payen daydiay nga agturong iti sabali a pagilian. Wen ngarud. At large ita daydiay a Mr. Lee. At all cost, tiliwenta daydiay a tao. Awan lead-ta no sadino itan ti paglemlemmengan ti prime suspect. Mangiwayatta iti bukodta nga imbestigasion. Saan a rumbeng a makalibas ti kangrunaan a suspect. Yes, sir. Amangan no aglibas nga agturong iti sabali a pagilian. Wen ngarud. At large ita daydiay a Mr. Lee. At all cost, tiliwenta daydiay a tao. Sir, sabali manen daytoy a pannakigasanggasatta iti daytoy a lugar. The same suspect, the same place. Talaga a nasiglat met dagiti nangsaneb iti convoy dagiti pulis a mangitransfer koma ken ni Mr. Lee iti provincial jail. Sir, saanda koma a maammuan daydiay no awan ti whistleblower daytoy uneg ti presinto. Dagiti awanan payen. Saan a rumbeng ti kastoy. Sige, inom tayo lang. Inom tayo lang. Ligol, kayatko iti kabiitan panawen, mapataytayon daydiay aginlalaing pulis. Boss, kasanon dagiti negosio? Patayenyo pay daydiay tao, ta isu lapped kaniak. Pagbayadek nangina daydiay. Wenno saan, idatagyo iti sangoanak, ta siak mismo mangpatay kenkuana. Areglado, boss. Ala, Ligol, bukbukam basota. Mabiit lang, boss. Nabayag met saanak nakalaman alak manipud idi kaaddak pagbaludan. Boss. Isu ipangpanglunayo, Ligol. Patayenyo pay umuna daydiay a pulis. Sakbay aglugitayo manen agupilit. Panagkunak, boss. Saan pay la a nasirib dagiti pulis ti illegal a negosiotayo ita. Saanda nga ammo a dakayo pay laeng ti utek ti amin. Wen, Ligol. Diay Alice Walant nga impila ti korte idi kaniak, ket nabayagen daydiay. Gapu ta naglemlemmengak a dua tawen. Kasok pay laeng idi daydiay. Boss. Ala, ubbing! Aglennektayo alak, ta adda narin sumangpet dagiti babbai ditoy. Siak ti rumbeng nga agyaman kadakayo. Dakkel utangko naimbag nakem kadakayo. Isu rumbeng, agsubalitak! Boss, nasayaat ta nakalibaskayo met laengen iti pagbaludan. Well, honey, utangko daytoy kadagiti buyotko. Nalaingda nangilibas kaniak. Boss. Wen gayam. Kumusta Magda iti nightclub? Nasayaat met, boss. Bambantayan ni Max. Nasayaat la unay. Boss, immawag kaniak ti maysa kadagiti sukiyo. Ket? Kayatda ti babai. Nangruna dagiti ubbing pay. Oh, saan a problema dayta. Ibagam, ita met laeng, mayeg kadakuada a babbai, basta mayat presio. Wen, boss, siak ti makaammon iti presio. Kabisadokon ti kastoy a negosio. Makaammoka ngaruden, Lani. Innak ngaruden, boss, ta kasaritak pay diay tao. Mabiit laeng. Apay, boss? Uray no nabaketankan, napintaska latta. Ha? Boss? Kayatmo danggayannak pay uminum alak? Ngem, nabartekkan san, boss? Saanak pay nabartek, Lani. Kabaelak pay uminum alak. Umayka. Boss. Kayatko daytay duata laeng aginum alak. Boss, sabalin sa met ti kayatna a mapasamak. Oh, apay kitaennak met lattan, Lani? Kunak daytay duata laeng aginum alak. Boss. Patgannak kadi, Lani? Wen, boss. Sige. Aginumta ngarud iti arak. Ayan ni Magda, Max? Adda iti siledna. Kayatko a makita. Oops. Mabiit laeng, Rigor. Apay manen? Ammok ti pampanunotem nga aramiden kenkuana. Awan bibiangmo, Max. Ballaganka, Rigor. Siak ti mangbambantay kenkuana. Isu a pangngaasim ta dimon patuloyen ti dakes a panggepmo. Lapdannak iti kayatko a mapasamak kenkuana. Kasta kadi? Wen a, responsibilidadko ken ni boss ti panangsalwadko kenkuana. Dinanognak met, Rigor. Apay, lumabanka? Daytoy met! Agpatinggaka met la gayam dita. Oh my God. Oh, apay, Rigor? Ania napasamak kenka? Awan daytoy, boss. Ibagam kaniak ti agpayso. Ania napasamak kenka? Adda la saan met nagkinawatan ken ni Max. Kasta kadi? Nagasat daydiay a tao ta nabartekak iti daydiay a rabii. Isu a diak nakabales, boss. Apay ngamin, Rigor? Ania saanyo nagkinawatan? Awan, boss. Awan. Talaga a pilio ni boss. Iti daytoy a kinabaketkon, kayatnak pay laeng. Bumangonakon. Nagsakit ti bagbagik. Sadista ni boss. Oh, nakaliingka gayamen, Lani. Boss. Ala, nalasem pumanaw iti siledko. Kayatko pay matulog. Wen, boss. No mabisinka, mapanka laeng kusina. Wen, boss. Mabiit laeng, mabiit laeng, Lani. Apay, boss? Alaem kuarta insaganak para kenka. Boss? Adda iti lamisita a by ridaw. Nakasubli pulaw. Ha? Agyamanak, boss. Jessa, ditoy ti pagpuestoam. Umabayka kadagiti babbai ditoy. Lalaingem ti agpamarang. Yes, sir. Naruamak metten iti kastoy a trabaho. Adda nakalapko nga impormasion kadagiti aglaklako iti parokio. Ditoy a lugar ti masansan a pappapanan dagiti parokiano daydiay a Mister Lee. Wen, sir. Ha? Sir, adda nagsardeng a kotse iti batog. Agan-annadka laeng. Umadayoak kenka. Hi, miss! Hi, sir! Umayka! Agluganka iti kotse. Okay, sir. Ay, imbag pay daydiay ta ania dagiti customer nga alangan. Ita la nga makitaka ditoy, a. Ania't naganmo, miss? Rosabel, sir. Wow! Napintas ti naganmo, a. Rosabel. Kayarigam ti maysa a sabong a rosas. Agyamanak, sir. Wen gayam. Asino diay lalaki a kaduam itay? Kua, sir. Maysa a customer. Kasta kadi? Sir, saanna a kabaelan ti presiok, isu a pimmanawen? No siak, kabaelak ti presio nga ibagam, uray mano. Ha? Wen, kabaelak a bayadan. Iti dayta a kinapintasmo, bayadanka, uray mano. Ania? Sige. Ibagam laeng no mano. Nakasaganaak nga agbayad. Napanen ti kotse a nangilugananda ken ni Jessa. Surotek ita. Surotek ti naglugananda a kotse. Dakkel ti panagtalekko ken ni Jessa. Saanna la ketdi a paypay-an ti bagina. Ken ammok, aramidenna ti amin. tapno makakalap laeng iti impormasion. Nagsardeng met laeng iti sango ti balay pagraragsakan ti Conchi. Isardengko ti lugan ditoy. Saan a rumbeng nga umasidegak iti dayta a pasteg. Bimmambaten iti kotse. Adda simmabat kadakuada a baket. Ti nasayaat, umunegak dita balay pagraragsakan. Ha? Adda babai a nakaidda iti nagabay a monoblock. Asidegak. Miss? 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 Asinoka? Siak ni Rosabel. Bisita ni Max. Ania't ar-aramidem ditoy? Naggapuak iti CR. Ket nakitaka met ditoy a nakaturog. Umanawkan iti daytoy a club. Umanawkan. Ha? Ania't kayatmo a sawen? Basta pumanawkan no dimo kayat ti agbabawi iti udina. Ania? Maysaka kadi met a kas kaniak a GRO? Wen. Apay a nadamagmo dayta? Basta pumanawkan. Rosabel! Addaka met gayam ditoy? Max, kasasaritak Umayka ketdin. Adda pagsaritaanta. Dimo ikaskaso dayta a babai. Ala, umaykan. Hoy, ania't ibagbagam iti bisitak a babai, Magda? Ha? Awan met ti imbagbagak kenkuana. Dika naglibak! No dimo kayat ti masaktan, dika agar-aramid iti maikaniwas. Dakeska ken ni boss. Ania? Ti kunam, makapanawka pay iti daytoy a lugar, ha? Nagbiddutka, Magda. Isu a sumurotka metten iti kayatmi a mapasamak. Demoniokayo! Sibibiagkayo pay laeng ditoy rabaw ti daga. Maur-uramen ti kararuayo! Oops! Dimo sawen ti kasta, Magda. Agpayso man! Sige. Ulitem pay ti imbagam. Ta dakeskan kaniak. Demoniokayo! Umayka man! Ah! Annay ko, dinak iguyod, Max! Oh, makitam daytoy nga iringgit, ya. Ania ti aramidem kaniak? Injeksionko kenka daytoy tapno agtalnakan. Saan! Pangaasim! Naglaon daytoy iti agas a pagpakalma. Saan! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania ti inaramidmo ken ni Magda? Ininjeksionak iti pagpakalma. Ania? Apay nga inaramidmo ti kasdiay kenkuana? Rigor, diak kayat ti nalabit a babai. Maymayaten ti kasdiay nga inaramidko, ngem ti rinamesko. Paspasagidannak kadi, Max? Ne, saan, Rigor. Ibagbagak laeng ti agpayso. Ayan ngaruden ni Magda? Adda iti siledna, nakaturog. Mapanak iti ayanna. Ballaganka, Rigor. Nakapsut ita ni Magda. Dimo gundawayan. Nainget ti bilin kaniak ni boss a saan a pulos a makutkuti ni Magda. Ania? Agtanangka laeng, Rigor. Saan pay a naikutan ni boss ni Magda. Agsala laeng ti trabahona ditoy nightclub. Dios, ketdi ti kastoy a biag. Ti awanan bainna, Rigor. Ta aggartem la unay ken ni Magda. Asino diay lalaki a ka-table ni Magda? Maysa a customer. Apay? Oh, apay manen a kasta ti panangkitkitam ken ni Magda? Saan a ni Magda ti kitkitak. Diay lalaki a ka-table na. Ania? Babawiam ni Magda kenkuana. Dadael kadin ti ulom, Rigor? Saan a dadael ti ulok. No dimo kayat ti maibaon, siakon ti umasideg kenkuana. Op, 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 op. Mabiit laeng, Rigor. Agtrabtrabaho ni Magda. Saanmo a disturboen. Basta diak kayat ti makitkitak. Pay man. Surotenta ti naglugananda a kotse. Saan a rumbeng a makaadayoda. Wen, sir. Sabali ti agparparikna kaniak. Saan a customer daydiay a lalaki. Pagkunaam, sir? Am-ammo ni Magda ti lalaki. Kayat a sawen dayta. Maysa kadagiti buyot ni Mister Lee daydiay. Ania? Saannak a nailasin gapu ta nagbaliwak iti langa. Nagusarak iti prosthetics. Isu ti namagbaliw iti rupak. Sir, nagsikkodan. Surotenta iti sadinoman a papananda. Boss, inyegko ni Magda ditoy rest house. Ania? Impupokko pay laeng iti siled. Talaga kursunadam daydiay a babai, a. Wen, boss. Nakitak ngamin nga adda nangitebel kenkuana a lalaki. Isu a ginuyodkon. Ah, sika talaga, Ligol. Ala, agpapaska kenkuana inton madanon aldaw. Umay alaen dagiti palokiano. Ania? Wen, Ligol. Dakkel ibayadda kaniak gapu napintas ken materiales fuertes ni Magda. Ania? Diaske, mariribukanak. No palubosak daytoy nga aglibas, patayennak met ni boss. Apay a kitkitaennak met lattan? Ania pay laeng ti ar-aramidem? Saan. Diak kayat nga aramiden ti kasta kenka, Magda. Ania? Agtalnakan. Diak kayat ti naariwawa. No kasta ngarud, palubosannakon ditoy. Apay a kastoy ti marikriknak iti daytoy a babai? Apay? Rigor, pangaasim ta paruarennakon iti daytoy a balay. Talaga a kayatkon ti pumanaw. Kumusta nangibaonak kenka, Lani? Boss, matuloy met laeng ti natungday a transaksiontayo idi. Adda agsangpet a babbai. Nasayaat la unay dayta a damag insangpetmo. Malagsakanak unay. Dakkel manen kuartam a liksabtayo iti daytoy. Mabiit laeng a, amangan no napateg daytoy awag. Panawanka pay ditoy. Hello. Mister Lee? Wen, siak daytoy. Sinoka? Siak ni Leo. Maysa kadagiti sukim iti nightclub. Ania? Kasano naalam personal number ko? Ken ni Max. Ah, kasta kadi. Ania maipaayko kenka? Damagko ket aglaklakoka kano iti babai. Ha? Kayatko met ti mangala kenka, uray limana a babai. Agbayadak, uray mano. Ania pangalamatam, babai? Adda met nightclub-ko ditoy lugarmi. Ket kayatko ti aggatang kenka. Ta damagko ket napipintas dagiti tarakenmo a babai. Ah, saan ditoy cellphone pagsaritaanta. Agsalakta laengen. Okay. Sige, Mister Lee. Ibagam ngarud no sadino ti pagsarakanta. Okay, okay. Dumngegka. Ala, bumabakayon dita bilog. Agur-urayen ni boss kadakayo a babbai. Wen, madam. Adu manen dagiti babbai a nagsangpet, a. Maragsakan la ketdi ni boss. Wen. Naala pay dagiti a babbai iti Kabisayaan. Adayo a lugar ti naggapuanda. Ala, ibagam kadakuada nga iti van ti paglugananda. Wen, Rigor. Toro! Imanehom ti maysa a lugan. Ammomon ti pangipanam kadakuada, ha? Rigor! Awagak met dagiti protektor. Nalinis kanon ti pagnaantayo. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagantayo. Boss, adda dagiti babbai a naggapu iti Kabisayaan. Nasayaat ngarud no kasta, Ligol. Agpilinto laengen customer-ko no adda magustuanna. Boss. Napipintas kadi met laeng, babbai? Napipintas ken ubbingda pay, boss. Rumbeng laeng. Diak kayat a laad babbai. Pasig napipintas, piliem. Tapno malako dagus. Areglado, boss. Ti ammo dagidiay babbai ket agtagibalay trabaho maipaay kadakuada. Ngem saan met gayam. Kasta ngarud, boss. Ket mapanak ngaruden iti ayan dagiti babbai, boss. Wen, pakanem ida agkakaimas masida tapno saanda kumutong, Ligol. Yes, boss. Sir, positive ti impormasion a nakalapko. Isu met la gayam a naglaka ti panaglibas daydiay a Mr. Lee. Adda nangitiktik iti posible a pagnaan ti convoy. Maysa kadagiti nakaduatayo iti operation ti maatap a protektor ti grupo. Ania? Nasisirap iti sileng ti pirak. Sigun iti informante, maysa nga opisial ti PNP ti protektor. Ania? Jessa, naskeg ti panagannad. Amangan no diay tao nga ibagbagam ket isu pay ti mangisagmak kadata ditoy. Wen, sir. Ti awanan payen. Sir, ania ti planotayo inton bigat? Entrapment operation ti mapasamak inton bigat. Kaduata dagiti taga-NBI ken SWAT team. Nasayaat ngarud no kasta, sir. Naited metten ni General ti impormasion kadagiti intelligence operatives ti detalye ti entrapment operation. Urayentayo laengen ti oras ti papantayo idiay. Adda iti igid ti swimming pool ni Mr. Lee. Itay pay dita. Diaske. Saanak a maikkan iti napintas a gundaway tapno ilibasko ni Magda. Kalpasanna, tumarayak metten. Aglemmengkami. Makaammo ditan. Saan a bale ta adda ig-igamak a kuarta. Hoy, Rigor. Diaske ka. Ania't ar-aramidem ditoy? Naklaatak pay kenka. Apay a kanayonka a tumaliaw idiay ayan ni boss? Awan. Itayka pay la a palpaliiwen. Saanka a makaibna, Rigor. Dinak man bibiangan, Lani. Apay a kastaka metten, ha? Kastan ti panagsasao. Kasla kanayon a napudo ti ulom. Kinunak metten kenka a dinak bibiangan. Ti ketdi trabahom ti asikasuem, saan ket nga iti sabali a tao. Inka bantayan dagiti babbai. Saanka a rumrummuar. Sige, panawanka pay. Diaske met dayta a baket. Imbag la ketdin ta nalaing nga agpalusot ti tao. Ta no saan, masayang lang ti plano. Paliiwek ni boss a mapan iti silidna. Kalpasanna. No maudawat manen kuarta, police protector-mi, kasapulan dakkel gatad. Boss. Apay, Lani? Adda sabali a nadlawko ken ni Rigor. Ania nadlawmo? Atapko laeng met ketdi, boss. Kasla adda planplanuenna a kontra kadakayo. Ania? Apay a nagtatawakayo, boss? Dinto maaramid kaniak, Rigor, dayta ibagbagam. Apay a nakunam ti kasta, boss? Nabayagen agpaay kaniak, Rigor. Isu adayo mapasamak imbagam. Atapko laeng. Ngamin, napaliiwko a sabali ti tigtignayna. Nagbiddutka pagalup, Lani. Napudno kaniak, Rigor. Boss. Ala, inka bantayan babbai, ta inton bigat met laeng, adda dagiti umay aggatang kadakuada. Ti met saan a mapili, isuda maipan nightclub. Ania? Apay, ania't pangalamatanna kuarta? Sige, Max. Agyamanak inyawagmo kaniak. Bye. Oh, apay nga inaramid Ligol kasdiay? Ligol! Apay, boss? Umasidegka ditoy. Wen, boss. Apay kadi, boss? Ania't pangalamatam kuarta innalam nightclub? Kua, boss. Apay dimo imbaga kaniak innalam gayam collection club? Kua, Aglibakka kadi kaniak, Ligol? Ne, saan, boss. Sungbatannak husto. Apay naglibakka? Kua ngamin, boss. Apay! Diak kayat inaramidmo kaniak, Ligol. Panangtaraidor la inaramidmo. Pasensiakan, boss, ta diak naited a dagus ti kuarta. Am-ammonakon, Ligol. Uray nabayagka nga agpapaay kaniak, kabaelanka latta patayen. Ania? Adu mapilik mangpatay kenka no lukuennak, Ligol. No maipapan kuarta, dinak liputan, ta dayta kangrunaan diak kayat. Naawatam? Wen, boss. Diakon uliten ti inaramidko. Rigor, ania ngay? Magda, inaramidkon ti amin, ngem nadlawda ti planok nga aramiden. Kayat kadi a sawen dayta a diakon makalibas? Dika madanagan. Ilibaska ditoy. Basta makakitak iti napintas a gundaway. Diosko. Inton bigaten ti panangilakoda kenka, Magda, sabalinton ti mangtagikua kenka. Ania? Dika madanagan. Ta ilibaska ditoy, uray ania ti mapaspasamak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Lani, isaganamon, babbay. Ulayek laeng awag ti parokiano. Kayatna agpili kadagiti balo sangpet a babbai. Wen, boss, nakasaganadan. Ayabam, Rigor, ta imanehona maisalugan. Boss, itay pay la nga awan ditoy ni Rigor. Ania? Manipud nayawidna ditoy ni Magda, kanayonen a saan a makaidna. Oh, ania metten daydiay tao? Boss, kinunak metten kadakayo. Dakkel ti nagbaliwanna manipud nayeg ti babai ditoy. Saan laeng nga agal-aramid kalokuan daydiay, Rigor. Talaga diak mapakawan daydiay. Wen gayam, nalipatak nga ibaga kadakayo, boss. Ti ania? Diay maysa a narekruttayo a babai, 14 na laeng. Ania? Nagubingen? Wen ngarud, boss. Ah, saan a bale, basta napintas. Wen, boss. Saan a palikot dayta. Ibagam kadakuada nga umayen dagiti mangkita kadakuada agbalin amoda. Maragsakanda, boss. Ti ammoda ket agtagibalay ti agbalin a trabahoda. Dakkel manen gatad masapulantayo, Lani. Saan laeng siak mailanud iti daytoy. Amintayo. Boss, kalpasan daytoy, kayatko met ti agbakasion. Oh, saan a palikot dayta, Lani. Ikkanka dakkel gatad, imbag la usarem panagbakasionmo. Ita pay laeng, boss. Agyamyamanakon kenka. Naipaulogen iti korte ti baro nga arrest warrant ni Mister Lee. Wen, sir. Nakasagana metten dagiti kakadua iti entrapment operation. Nasken ti naan-anay a panagannad. Saan a basta patiloy ti suspek. Talaga a lumaban. Sapay la koma ta saandan a lumaban. Kaasida laeng no kasta ti aramidenda. Wen, dayta met ti idawdawatko. A saantayon a dumanon iti ranget. Sir, kasano gayamen ti nightclub nga ayan ni Max? Adda met laeng operatiba a mapan iti daydiay a nightclub. Imbestigaranda met ti nasao a nightclub. Adu dagiti naiwawa a babbai idiay. Nakakaasida met. Wen ngarud. Pasig a minor de edad ti agpapaya kas GRO iti daydiay a pasdek. Sir, nagsenyasen ti maysa a kaduatayo. Aglugantayon iti kotse. Ala, agtignaytayo ngaruden. Rigor, aniat' kuna a palasiimtayo? Awan ti rumbeng a pagdanaganyo, boss. Awan ti lepped iti pagnatayo. Nasayaat ngarud no kasta. Talaga mapangnamnamaan kontaktayo, pulis. Wen, boss. Ibagam, Lani, mapantayon lugar, pagkikitaantayo, buyer. Areglado, boss. Mabiit laeng, Rigor. Ayan Magda? Adda pay laeng iti siled a nangipupokak kenkuana, boss. Pagsaganaem metten. Karaman Magda kadagiti mailako. Basta tandaanam ti imbagak kenka, Magda. Apaman a makaruartayo ti gate, kayatko nga malukatan ti ridaw ti lugan, ta siak met laeng ti agmaneho. Agyamanak, Rico. Basta tungpalam ti tulakanta, ha? Rico. Ala, isaganamon ti bagim. Wen, itayak pay la a nakasagana. Mapanta ngaruden. Ligol, Lani. Nagbaliw plano. Saantayon mapan nagtutulagan lugar. Immawag informerko. Adda nakalapna impormasion amangan no adda mapasamak bolilyaso. Ania? Sabagay, maymayat ditoyen mismo pagiinnawatan kuarta ken dagiti mailako babbai. Ngem kasanon ti buyer, boss? Saan a palikot dayta. Inawagakon ket umayen ditoy. Diosko, nabaliwan ti plano. Kasanon ti panaglibas ni Magda? Ligol, pagsaganaem dagiti tao ayan gate. Wen, boss. Boss, maayatan la ketdi diay buyertayo. Nagpipintas dagiti babbaitayo. Rumbeng laeng nagpipintasda. Dakkel manen kuarta maipaima kaniak. Boss, talaga a mayat met ti napilim a negosio. Tao ti ilakotayo. Well, dakkel pay makuarta iti daytoy negosio. Ulayentayon sumangpet buyer. Napalawlawanen ti balay. No kas pangariganta, sabali ti aramiden dagita a kabusor. Ammoyon ti aramidenyo. Yes, sir. Napanen ti nagpammarang a buyer dagiti babbai. Kasarsaritanan ni Mr. Lee. Ha? Sir, kitaem ti lalaki nga immuneg iti gate. Ha? Ti pulis a maatap nga informer ti grupo. Ania ti ar-aramidenna ditoy? Sir, dakesen. Amangan no bolilyaso ti pagnatayo. Ha? Pinaltuganna ti kaduatayo! Men! Lumabantayo! Open fire! Diosko! Entrapment met gayam daytoy! Imbag la ketdin immayka! Wen, Mr. Lee! Nalaing met dagiti intelligence operatives. Inalilawdatayo. Isu met la gayam nga awan ti makalapko nga impormasion manipud kadakuada. Hala! Lumabantayo! Boss! Aglibasak laengen. Saan a bale ta awan ti makabigbig kaniak gapu iti rugged a langak. Isu a... Ah! Ha! Adda nangpaltog kenkuana. Ikagumaak aglibas ditoy. Mapanak underground. Saanak patiliw kadagiti pulis. Ti babai nga agtartaray nga agturong ditoy. Mailasin ti dayta. Ni Magda. Ala, sabtem diay sa. Wen, sir. Agan-anadka laeng. Adu dagiti kabusor. Nagtatarayan dagiti babbai. Daydiay a banda ti papanak. Tiliwek a sibibiag ni Mr. Lee. Nasken a maikarona dagiti nagbasolanna. Nakalibasen ni Magda. Awan ti labanmi kadagiti Marymount. Naibusanak met dagiti bala. Ania ti aramidek? Tumarayak laeng iti daydiay a banda. Awan met laeng ti labanko. Aglibasakon. Ah! Ti tangkenko! Napaltogan. Naibbatak met ti igamko. Talaga nga awanen ti labanko. Dika lumaban ta lalaki. Aray ko. Dinak pusasan! Magnaka! Awanen ti agpapaputok. Ngem diak pay la nasarakan ti ayan ni Mr. Lee. Matayka! Diosko, naunaannak. Ikagumaak ti aglemmeng. Mr. Lee! Sumukokan! Awan met laengen ti labanmo! Saanak sumuko, sibibiag! Ipanamnamak kenka! Awan ti dakes a mapasamak kenka no sumukoka a sitatalluod! Lumualka ditan, aglemmengak! Sika man laeng nangtiliw kaniak idi. Isu rumbeng laeng matayka! Ulitek! Sumukokan! Saanak kuleng tapno aramidek kasta. Diak kayat mabalud. Nadangkisan ti abakak. Sige, agpukkawka laeng, Mr. Lee. Lumualka dita! Salikawkawanka! Bayadam nangina daytoy inaramidmo, lalaki. Ha? Awan metten naglemmenganna. Sumukokan! Ha? Kasano napasamak kastoy? Dikan sumangsango. Nakapaturongen ti paltogko kenka. Addaka likudak! Sika ti kapoy, Mr. Lee. Maliputanka. Oh. Saan! Dinak pusasan. Palubosannak. Bayadanka uray mano. Adu kuartak, basta wayawayaannak. Naynayonem laeng ti kasom, Mr. Lee. Direct bribery ti ar-aramidem. Oh. Saanak a babayadan tapno ammom. Ala, magnaka! Panagkunak, sir, saanen a makalibas pay ni Mr. Lee. Wen, Jessa. Natiliw metten ni Max iti nightclub. Adda met laeng dagiti kaso a naipila kenkuana. Sir, masayanganak iti napapatay a kaduatayo met laeng iti serbisio. Dinadaelna ti image dagiti pulis. Wen, nasisirap iti sileng ti kuarta. Sigun kadagiti nakalapko nga impormasion, dakkel ti utangna a naimbag a nakem ken ni Mr. Lee. Isu a naaramidna ti nangtallikud iti serbisio a nagsapataanna. Talaga a kasta ti biag, Jessa. Husto ka. Nalpasen ti misionta iti daytoy nga ili. Big fish ti natiliwtayo. Malagipko ti maysa kadagiti natiliw, sir. Diay agnagan iti Lani. Apay nga imbaga ket Lani? Kasla nakitakon iti naminsan. Ngem diak ammo no sadino ti nakakitaak kenkuana. Ania? Wen, sir. Maysa met gayam kadagiti natiliwtayo. Sigun ti statement ni Magda, nabayagen a trabaho diay baket ti agibugaw kadagiti babbai. Ti korten ti makaammo iti kasoda. Ken kadagiti dadduma pay nga involved iti daytoy a kaso. Ay, makaawidta met laengen iti lugartayo, sir. Wen, Jessa. Ay na, kailiwko metten dagiti kakaduak iti presinto nga ayanko. Medyo nabayaganta iti daytoy a lugar, a. Saan a bale. Dakkel manen a pakaidayawantayo ti pannakaripot ti big fish a kunada. Wen, sir. Urayenta laengen ti imbaon ni Chief a paglugananta nga agsubli iti headquarters. Pakawanennak iti inar-aramidko kenka. Pulos a dikanto mapakawan. Sika a binigbigko a maikadua nga inak. Kinabaelannak nga imbugaw. Magda. Malungsotkan ditoy correctional. Bayadam ti inaramidmo kaniak. Magda. Saan laeng a siak. Uray kadagiti awan ammona a babbai nga inlaklakoyo. Agyamanka, ta saanka a nairaman kadagiti napapatay a buyot ti Intsik nga amoyo. Boss, kasanotay itan? Awanen ti namnamatayo a makalibas. Agkalmaka laeng dita, Ligol. Diak pay kayat a agpanunot ita. Diak malipatan la nga daydiay lalaki. No saan gapu kenkuana, addaak pay la koma balay aglaglagsak. Saan a maymaysa ti aldaw, boss. Addanto met aldaw daydiay a lalaki. Wen, usarek kuartak. Kasano pay a mausarmo ti bilegmo ket addakan ditoy pagbaludan, boss? Adu koneksionko. Inton umaydak salungkalan ditoy, ibilinko patayenda daydiay lalaki nangtiliw kaniak. Bassiten ti lubong daydiay a tao, boss. Wen, talaga diak maaklon daytoy napasamak kaniak. 2 dalas imbaludnak awanan bain. Boss, total, adu met dagiti koneksionmo. Ibagam ta aramidenda met ti kas iti inaramidko idi. Ania kayatmo sawen? Ilibasdatayo met. Ania? Boss, ti lalaki a nangtiliw kadatayo ti lumabas. Hoy, lalaki! Addanto met aldawmo! Malungsotkayon ditoy pagbaludan. Ania't ar-aramidem ditoy? Sakbay ngamin a pumanawak iti daytoy nga ili, kayatko pay a bisitaen dagiti natiliwko nga itta iti kagimongan. Nakairuamakon dayta. Ania? Kayatmo sawen, saan ditoy presintom? Saan. Ania? Ammok ti adda iti panunotyo. Ta kasta met laeng ti ibagbaga kadagiti naipabaludkon. Ita pay laeng, lipatenyon ti langak, gapu ta saandakon a makita pay. Ti husgadon ti makaammo kadakayo. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.